Hey, nothing you can say Cause he's gonna drain what you've done to me Now it's time to shine I'm gonna take what's mine Ancora armato inizia a spaccare roba a caso Dio Un bombardiere Oh, va che sta cadendo il bombardiere? Ah no, non l'ho danneggiato così tanto, però Giorno Sai che non so guidare, vero? Dobbiamo andare direttamente in Dio Allora, aspetta Io scenderai da qua sinceramente Uscire col motorino qua Fa paura Sento già un cavallo ma non capisco Dove sta? No cavalluccio, ciao bello Toh cavallo Ti curo io Vuoi quelli che ripara le armi? Vedo uno dei loro soldati No dai, da dove? Ma perché stai arrivando da dietro questo? Che cazzo sei amico? Sai qua dentro Sai qua dentro E' lì da te? Sarà sopra allora Eccolo lì ovviamente a camperare Per cazzo sei amico Per cazzo di mulino E' morto il tipo? E' morto il tipo di due Due sono morti Però mica Mica l'abbiamo presa Uno è scappato Aiuto, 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 aiuto Che cazzo c'ho dietro? Si carro poi Ho un po' più gente in mente No, no, no Giù Non so se mi sono salvato Grazie al consiglio Che ho mandato di buttarmi a terra Il radar mi dice che è qui Ma non capisco dove Ma cosa? Bombardieri Ce n'era un altro Che ho visto che era un assaltatore Eccolo lì sotto No, dai, no, no Basta Ma perché avete sempre qualcuno Che gli para il culo? E' dentro l'altro Oh Bello Oh, uno è appena andato Figlio di puttana Dove scappi con la mia arpa? Eh, guarda questo Eh, sticcazzi Che cazzo fa a spararmi? Non mi vedi neanche lontano un miglio, non so Abbiamo perso l'obiettivo alfa Abbiamo perso l'obiettivo alfa Merda Quello è un carro La prima ha scelto Buon aereo verso noi Ah, è l'aereo che ogni tanto mi attacca Chi è che è morto lì sotto? Oh, è esploso? Abbiamo conquistato l'obiettivo Abbiamo conquistato l'obiettivo Eh, in Bistan arrivando Cioè, non so in quanti Tegno individuati Cinque Compreso un carro, quindi Attenzione Metragliatrice Lemeca Assattatore Tegniamo l'obiettivo Ah no, ma guarda sta facendo un ragdoll Mi è sembrato di vederne un altro C'è un carro Ah no, è nostro Guarda dove è alfa la mitragliatrice Ah ma B l'avete persa Boh, io sto andando avanti Stavo coprendo l'arrivo Ma non ne lo vedevo più Come era possibile che fossero già là Quello là in fondo Pippo lo vuoi ammazzare? Non so come Oh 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 Ficca quanti Guarda! Ma lì stanno spawnando tutti lì Ma che mi butto giù va Merda carro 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 Arretra Anche perché dietro ne abbiamo un paio Aia Quattarola Io sono in un buco eh, se vuoi Si arriva qui Merda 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 Dove è diventare riconosciuto E vabbè Mi sei rispawnato davanti però amico Ooooooh Niente Faffanculo Cioè ne arrivavano altri quattro eh E vabbè E vabbè dai questo corpo a corpo fa schifo Che cazzo Che cazzo mi son messo la mazza poi Eeeh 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 quanti Bello che c'è il cecchino C'è il cecchino lì nascosto che l'ho protetto da due persone Sei scemo Ufff Dio dio Stappa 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 Che ammi faccio I scappare da un cara armare Vedi mi ha ricolpito Vado che sta fermo Spara cazzo Oh oh Porca troia Non vuole essere bene? Io sono già in... E c'è un nemico là Non sono riuscito a beccarlo Merda c'è un carro Ah è un alleato Un alleato morto però Oh Gesù No l'altro non ti curo amico C'è un carro di fianco Salve carro Ma vaffanculo Mi sta colpendo quello C'è il carro che continua A passarmi di fianco Ah ecco dove sei Preso Però carro Hai rotto un po' cazzo E vai Guardalo qua Aia fa un buco Aiaiai E basta Carro di merda Carro di merda Porco Chi c'è là? No no Il carro Il carro lo sento A mia destra Adesso si era bugato E te pareva Dove eri? Ah era un cecchino Pensavo fosse quello Che mi era scappato Eccolo Qui Qui Ti ho visto Brutta merda Lo avete ancora ucciso Lo avete ancora ucciso Oh Strigato Sì Ciao amico C'è C'è un cavallo Mi piace questo saltatore Che mi sta correndo In faccia Proprio Senza me Sei mai Senza me Wow Lancia razzi Sei forte Sei morto uguale Coglione E qualora è un tuo compagno No Ecco Cassetta medica Abbiamo conquistato L'obiettivo Charlie Ci pensi tu al morto? Abbiamo conquistato L'obiettivo Charlie C'è una cassetta medica Ecco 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 Una cassetta medica Cattroia Che cazzo Mi arrivano tutti da dietro Giù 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 Fortuna che mi giro spesso Cassetta medica Eccolo Ma è morto Porco dio Vuoi che ti rimetta i sessi? Oh Che botta Non ho un cazzo di Munizione Sto salvando il culo tutti Ma non ho munizione Ok Ricaricato Ma un cazzo di No Un carro no No 22 colpi La prima volta che sto finendo i colpi Del mondo Mi sa che ho visto arrivare qualcuno da D Eccolo là No Sì Sì è di fianco San culo vado di pistola C'è un altro là in fondo Ma come cazzo colpisco Lo vedi là a sinistra Gli alberi 12 colpi E' ancora là eh Ah tu sei andato D'ignoranza Verso di Vabbè io vado a prendere Quel cecchino Pensa a te se devo pensare a ogni cazzo di colpo che uso Guarda quanti là Eh miga gli sparo da qua Io te li identifico Ci sarà un cazzo di supporto no Insomma mi tocca prendere un'arma A caso No Cioè In mezzo di tutti questi non c'è un supporto Niente Sono morto da dietro No non reanimarmi Intanto non ho munizione Sentimi Dammi la tua arma Ma dove cazzo hai troppato Non so cosa sei Ok va bene lo stesso supporto Che cazzo se ne frega Almeno delle munizioni Non ho mai usato il supporto Ma chi se ne frega Abbiamo conquistato l'obiettivo No Ah c'è anche un mirino Medico C'è 9 metri Porco dio Vabbè schiera qua Oh niente Fatto Vittoria Vittoria Non ho avuto neanche il tempo di ucciderne uno con il supporto 14.000 E 13 E 13 Non ho curato un cavolo io in realtà però No io non ho curato ma ho rianimato un po' Tabella appunti 31 9 Eh sì direi che ho ucciso oggi Non ho curato un cavolo io in realtà